Carry me come this street sef, I dey find something wey I go use. But say anybody can pass here, I wan pass am. When boy don pass here now, you don make am now. I can tell you now. Person go chop now, you no know. You can chop. Hey, hey, come down, come here, come here. Come back here, my friend. My friend. Huh? Come on, come back. I say make you come back here. Na your father mate dey talk to you. Something dey. This one, no. That's na your father mate dey talk to you. Come on, as you talk, make you come back here. This one, no. Something dey worry. Dey pass for road like that. Who be you? Huh? Who be you wey go put shirt for the street for the waka? Me, I wear cloth. Wait, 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 I wear cloth. You get mind, carry bare body dey waka. Bro, you no get this street. You be for Wait, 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 make I ask una. Go to there. Make I ask una. Una think say as una dey for street dey do anyhow. Una no know say I be cult. Hey! Wait, wait, you get one generator wey you just start. Nah, nah, nah. I no understand this. Whether na carburetor dey worry am, abi na fuel. He say, wait, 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 wait. He say he be wetin? Say he be wetin? See what, see this guy o. He say you be who? Cult. He say you be which? Wetin happen? I be cultism. Hey! That bare body wey me I dey wear cloth dey waka for the street. Abi? See, na where Bobby. Make I help am. Bobby, wait, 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 wait. Ay, come on, the man. You know where you dey? Because, no, no, you know where you dey? No, make I, make I. Abia. Take your. I go bless your head. No, no, no. Tell us. You no wan die. I say you no wan die. Your head. No, man. Which cult wey you be? Which cult wey you be? Which cult? I be cut and bail lawyer. Brother, how are you? Good day. Jesus loves you. Do you know that? Do you know the part of the Bible that says God bless the one that sows seed and that give money in the house of the Lord? He will reap it back. Do you know that side of the Bible? I've heard it before, but yes, I'm not interested. And Lord the God loves cheerful givers. Our Lord loves cheerful givers. So I will pray with you now, and you will give me your seed. I will sow for you. You hear me? You will sow seed for me. Yes, you understand me? You sow seed, and I will go and sow it for you. You know, just dip your hand in your pocket and bring anything you have so that we will pray. I know you are going to work, so I don't want to waste much of your time. Just, yes, very good, very good, very good. Yes, my brother, give me your hand. In Jesus' name. Amen. In Jesus' name. Amen. In Jesus' name. Amen. Father, your son have sowed a seed. Father, he must surely reap it in Jesus' name. Amen. He will reap it. Amen. He will reap it. Amen. He will reap it. Amen. In Jesus' name. Amen. Yes, my brother. Yeah, congratulations. You can go to work. Everything will be good. You will reap. You will reap. In Jesus' name. In Jesus' name. You will reap. Yes. Boy. See you, 520 naira. Oh, but this business good, eh? At least I don chop. Good side on the mix. As you already know, experts know. As you see me, I'm a G, so we no just dey play play. 'Cause the game no be play play. 'Cause anytime I see the street, I see fun. My brother. Wetin? Wetin happen? Good evening now. Good evening, your own. You dey call. Na me o, pastor. Wetin happen? Oh, I just want to preach the gospel to you. Huh? No, no be serious matter. Why your face dey like this? My face. Must you know everything? No, I be pastor. Nah. Okay, no vex. But you remember me now. Okay, my brother. You know the Lord said, "Give, and it shall be given unto you." Give. Sow a seed that will provoke the Lord. Pastor, make I ask you, eh? Person wey dey go farm, eh? Dey do farm. You no dey reach when you go harvest am? Yes, that's why you have to sow. So Today as I dey like this, I no get. I no get. I wan harvest that thing wey be say I don go since. Well, I wan harvest that thing wey I don put on since. No, see. I don sow seed well well. Huh? No. Hey! Ayé mi tèmi. Me, I wan harvest that seed wey I don sow since. You can't harvest everything at once. You will end up in McDonald's. Na be say you don enter na. No, my brother, my brother, leave me first. Wetin happen na? My brother, wetin happen? Na see, I be pastor. Wait first, wait. Wetin happen? See o, every day, every day, if I pass, this man go say make I sow seed. I go sow seed. I waka again, he say make I sow seed. I sow seed. Person wey dey do farm, e no dey harvest wetin he dey sow. Wetin he put for farm. He dey harvest am, that na true. Ehen. So I don sow seed since many, many, many times ago. Today I wan harvest am. Hey! Ayé mi tèmi bá mi. Funke, you will end up in McDonald's. Abeg, bring pure water o. I dey come o, bros. Madam. Good afternoon. Welcome. Abeg, give me Indomie. Indomie. Which one? Two. Which one? The big one. Hungry man abi belle full? Anyone, big one too. Madam, abeg, bring my Give me geisha, geisha, geisha. Bros, I dey come. One. Madam, I first this man come o. You want Give me 3 gram, 3 gram milk, milk. How many? One, one. How much? How much? Calculator. This one na 200 and 400, 200. That is 700. 700. Yes. I put am for leather, I put am, put am. After. Eh? They never pay us salary. Why you no first tell me? Bros, why you dey do like this? Every time you go come here, you go tell me say after, after. You go just come pack plenty thing, come dey tell me say after. They never pay us. They never pay una salary. When they pay, I go come. Na why you no first tell me say they never pay una? Na you come dey make me dey run run like this. Abeg, leave customer something else. All the time you go come pack, tell me say later. Me, I no like am. I go give you, madam. Which day now? I dey come. You see am? Me wey dey pay cash, I tell you, give me pure water, you no gree. Bring two pure water for us. Na person wey no get money, e dey rush dey sell something. Madam, come. Mind that guy. Come. Dey do anyhow. That boy, you know am? Eh, bros, I know am o. Because he dey come buy something every day, I know am. Na my customer, but he no dey normally dey carry money. Go come pack, pack. Today, he carry small thing sef o. You go pack full bag, he go carry am go. Tell me say tomorrow. Wetin he tell you, wetin he tell you say he dey work? He dey work na. They never pay am salary. He dey work. I no know, but I know say he dey work. I know that boy. Shishi, he no dey work. If he collect, he dey pay you. Eh? If he collect, he dey pay you. He dey pay small small. If he come pay small, he go collect another one again. I don tell you, he no dey work anything. It's na salary. He no dey work. He no dey work. Oh God, I thank you. Hey, madam. Eh? Good morning. Give me Pepsi, Pepsi. You say wetin? Pepsi. I found one. Give me bread. Soft, soft one. I find leather and I put am. You know, na after, na the way wey we dey do am. You say? After, I go give you the money. I no understand. See, today you go give me all the money wey you dey owe me. Both the one wey you owe me last week and the one wey They never pay us. I no dey joke today o. You must give, I say you go give me my money today. E don reach like this. Hey, so what I don today, make I collect this one. Leave this one first. Leave me. You never reach like this. No try am. You go give me all my money now, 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 now. Today you must give me all my money. I go pay you. They never pay. Wetin happen? Wetin happen? Na, thank God una been dey here. Na this man wey come that day now, come collect indomie. He don come again now. See the Pepsi. See am. Say he wan eat Pepsi and bread. I just I find leather and I put am. You know, na after na the way wey we dey do am. You say? After I go give you the money. I no understand. See, today you go give me all the money wey you dey owe me. Both the one wey you owe me last week and the one wey They never pay us. I no dey joke today o. You must give, I say you go give me my money today. E don reach like this. So I don reach. Today, ma collect this one. Leave this one first. Leave this one. E never reach like this. No try am. You go give me all my money now, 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 now. Today you must give me all my money. I go pay you. They never pay us. Wetin happen? Wetin happen? Na, thank God una been dey here. Na this man wey come that day now, come collect indomie. He don come again now. See the Pepsi. See am. Say he wan eat Pepsi and bread. I find leather and I put am. You know, na after na the way wey we dey do am. You say? After I go give you the money. I no understand. See, today you go give me all the money wey you dey owe me. Both the one wey you owe me last week and the one wey They never pay us. I no dey joke today o. You must give, I say you go give me my money today. E don reach like this. So I don reach. Today, ma collect this one. Leave this one first. Leave this one. E never reach like this. No try am. You go give me all my money now, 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 now. Today you must give me all my money. I go pay you. They never pay us. Wetin happen? Wetin happen? Na, thank God una been dey here. Na this man wey come that day now, come collect indomie. He don come again now. See the Pepsi. See am. Say he wan eat Pepsi and bread. I don give am finish. He waka again. Say salary. Today he go give me my money. Why? He go give me my money. I say I go pay am. No, where you say dey work? I tell you.